Rangchakni takhuk tei bukhuk chong, Gabordi kami kolok kami bono chini takhuk Rakesh Debbarmani je phola kwthar lukurokno sai sai lukurok phaiwi oro mwthangjakmani hai khe sak hamya, sak rok hammani mangplik. Hwnkhe obono kubui mangplikno chwng phunuknani bagwi norokni bwskango mangplik tubui phainani bagwi chini mwnai Iliya bobo orono uram uram waini waitham rok phano phaikhna. Hwnkhe tabuk tini chwng phaimani bisingtwi mangplikni bwkhak chwng tini kisisa update rwnani hwnwi o kami kolokni chini takhuk Rakesh Debbarmani je phola kwthar center o chwng phaimani bisingtwino bini mwkhang nugwi chwng bono interview nanani ma thangkha, tamni hwnmale bini bwskango bo chwng najak bono interview, bini sak hamya belai khe bari tongphuru. Khe bobo hai khe borok naiphaikha, oro naijak phaikha, boni khuktwi kisa kok salai. O puilani dara kisa kok sagari. Bai khe norok oro sokpai laikha. Belai hambai Nokbar TV news channel no jorao phaima bagwi. Chwng tini phaima to tini bai chwng tin ma phaikha. 22 tarikh o waisa phaikha, erpore 30 tarikh, erpore tini 11 tarikh. Hwnkhe norok to, lukurok to nuk mankha na ani chwraini audition tini phaio. Ani chwraini to agi bo video upload khaijak. Hwnkhe amoni tulanai to tabuk abo to Isorni jarwi kaham no, motamuti kaham no thangkha hinwi uansuk mano ta. Kaham wngkha na? Haiphano chwng khwna doctor thangna hinwi tongo. Hwnkhe doctor thangwi tei se report rok check khainai. Report wngkha test khaimani pore, erpore chwng report ni pore saimanai ta, bwswk jorti success wngkha wngya. Omo hai ta. Kok khe hai se, mane doctor thangwi da hama kwlai khe nai khe oro phola kwthar chini takhuk Rakesh ni oro phai da hama kwlai khe abo swrai swrai khe lukurokno sai khna. Amo sana khai to, chwng oro phai sini swkang bo kisa kom kha do. Hwnkhe pore tabuk oro haimani pore teibo motamuti komwi thangkha hinwi mano. Hwnkhe amo bo amo bai no, amo hai. Chwng tabuk amo mani khaidi chwng bithi chayai bo tongya kho bwla, hwnkhe bithi bo use khai tongo. Hwnkhe amo bithi phano chato tobo Isor naimani bisingtwi no wngkha hinwi no chwng kha kao ta. Isor naimani no wngkha. Isor naimani wngkha kha kao. Kami rok khe borok bono? Kami chini Champanagar, Brojobasi para. Brojobasi, nini bumung khe? Ani mung Robi Debbarma. Robi Debbarma na? Aw, chwng tabuk iko bini no sak hamya wngmani chini bukhuk Iliyani. Bo khoroksa rwng swrwngwi tongjakjao degree college o Khumulwng. Hwnkhe omo hai student omo swk kaham tongmani. Tongmani first semester o je rwng swrwngwi tongmani khoroksa ekdom chwrai jorao no bini sak hamya achomsa dusaui thangmani o mangpili. Chwng bwskango mangpili bini news no chwng update rwjakno Nokbar News mangpili bwkhaktwi. Haiphano bo bai swrai swrai bini khuktwi chwng salainai bini tabuk sak sorirok bobo hai wngjakha bo. Mwnai sagari bobo hai ma tongkha tabuk? Ta kaham no wngkha. Kaham no ma tongkha na? Kaham. Hamano hwnwi uansuk? Uansuk. Uansugo na? Ekdom 100% na hamano hwnwi? Hwnkhe lukurokno nwng obo hai khe tabuk oro center o phaiwi nwng omo hai sak sori naijakma bai phola kwtharo phai naijakma bai lukurokno nini kwcharmung tamo bobo hai rok tongnai? Bongno to tamo sanai tak. Ang oro phai hamkha hwnwi phaina. Oro hai to hamkha hwnwi borokno bo oro phai wngwi naijak phaina bagwi ang kha khaio ta. Agi bomo hai tongmani nini chehra rok? Ani chehra pura robonwi wngwi tongo. Mokol makol nukya na na? Robon tongbai na? Ta khe srai srai nukha na? Ekdom clear khe? Mai rok le chai de mankha? Chai mankha na? Nwng bo rwng nogo se pori tong kha mo? Degree College, Khumulwng. Khumulwngo na? Da, hambai do. Aw, rangchakni takhuk tei bukhuk chong. Obo haino waire wai oro joto lukurokno phaiwi iko yangni center. Yangni center chini takhuk Rakesh ni. Joto lukurokno hakchal gana sampa jotono thaini, jotono gari gura rok bai jotono phailaiwi. Oro phungni simino phaiwi gathering wngwi ticket namani jaga. Oro khe ticket rok kisa sukhajago. Mani ticket sara hwnkha hwnkhe rule sara wngwi thangbla. Hwnkhe abo ticket number serial nawi ki 400 ki 300 jona phano wngkha, abo serial mote khe ticket ni onusare mani rugi no naio. Hwnkhe abono tabuk lukurok baksa baksa saimaya wngwi tongo, hwnkhe phola kwthar bo jagao bo. Obo wngkha kunu corona jaga kwrwi, Takarjola phaiwi Gabordi, kami kolok, kami kolok hwnwi, kami kolok hwnwi bumung khuwi abo location naikhe bo saimano. Kami kolok phola kwthar oro wngkha Hallelujah Prayer Healing Center, Takhuk Rakesh ni thai center. Orono mwthangjaknai hwnwi sinijak joto lukurokno oro phaiwi hamari sanlaijak, jotono nok nukhungni bagwi sak sori hamya, guja, kana, kompa, bisima derajak, mokol nukya, kobor, brain shot, crack wngjak, dendai chanai, susi yornai, bebakno oro hamo hwnwi jotono phaiwi hamani mangpili bo kasai phaijak. Kwchwng obo haino bwskango mangpili tubunani bagwi norokni bwskango o center ni, Hallelujah Prayer Healing Center ni, o center ni mangpili tubunani bagwi chwng norokni bwskango chaitoknai, hwnkhe norok naitongdi. Tini amswk jora twi nwng swtwng, naitongnairokno jotono hambai, khulumkha.